Gak yɛ Nyajuɛ kɛɛt bɛ rɛ nyia gura cɛ bä gak wi̱i̱dan nyia ci kɔn tekɛ ley mi rɛ diɛn. Ɔ mi ji̱n gua̱n gat wec ka ŋut ti tueth tueth ŋä kiɛ ji̱n guic ji̱ ri kɔ. Sorry. Cɛ bi lɛt. Cɛ bi lɛt. Ala bɛŋ kadɛ mɛ mi tëëk ram mi go̱o̱r Nyakal. Mi go̱o̱r kuën Nyakal gat mi tit jiɛp dɛ kɛ yow. Ŋä kuɛ message. Ŋä kuɛ inbox bɛ bɛ kam Nyakal. Kɛ duŋ gat wec ka̱ŋ ca nyieth. Ram mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi Nyakal kuɛn ŋä kuɛ kam. Bɛ ŋä kam resume dɛ bɛ bɛ clean ɛ gɔaa bä rɛy dɛ bɛ bɛ lak bɛ bɛ kam Nyakal. Kɛ ɣöö gat wec duun ɛ ca nyieth. Nyakal cɛ lɛr kɛ bɛŋ cäŋ lɛr kɛ bɛŋ bä cɛ idɛ kam yio̱w tɔ ko̱mɛ dee yɛn ɛ Nyakal ɛ di luaac. Di luaac nyin i̱ pua̱ny jal kɛ yiëë kuɔth kɛ di luaac nyin i̱ yiëë kɛ guac kɛ kɛ nyin ɣɔaa kɛn tɔ guac kɛ kɛ rɔ di luaac. It's not good. Duuni mi gɔaa mi ci Kuoth ɛ ka̱mi ciɛ bi yar. Kɛ di luaac. It's not good. Bi rɔ bɛl thi̱n ma ruɔ̱n bi li̱w kɛ kɔn ci kɔn ɛ lat i̱ banɛ lat cuäärä. Ci kɔn ɛ lat i̱ banɛ lat cuäärä thil ram dee a ŋa̱c kä media. Mi cieŋ dee yɛn Nyakal bä dee yɛn da̱k amäth bä. Dee la wä nɛni ji̱ kɔ da̱k media mɛ cakɛ thiec. La dek i̱ walɛ yɛn ciek mi ci tuun nhɔk run di kac kä jɛ dee yɛn wä lɔr. There's no point. A buaru kɔn picture dee la rɔ mi nɛnɛ Nyakal ɛ mac duec kä airport kɛ jɛ kɛl Nyakal. Nɛmɛ bä käm ni kɛ tet cuecdä. Ɛ really sad. Tɛth lɔcdɛ laŋ kɔn nyiee muɔth thuni ko nhɔk nɛ ɣa̱c ɣa̱c ɛ la ti nɛnɛ. Mɛ la ti nɛnɛ. Ko cɛ nyal mi ti jiɔmdɛ nhial. Nhɔk nɛ yɛ lɔŋ. Ci ni kul disappoint. Kul ɔ gaŋ ni ji̱n kɛ yuɔc ilɔwni. Ni den ku kuël ɛ rialikä. Ku kɛ lɛ wä cäkä kä, it's not good. Car wi̱du. Ji̱n ɛ ji̱n nyiɛŋ ma tɔt. Bi̱i̱ni cäŋ ku ji̱t ciaŋ rɛɛk. Ɛ ɣöö rial ɛ jɛn ɛ pua̱t kɛ ji̱th ɛ ji̱ a kä yɛ ŋa̱c jɛ la riɛk. Lat kɛn ɛ ɣöö ro̱o̱l ɛmɛ. Ci duer mi di̱i̱t ci duer. Kɔn bä nɛy bi clear rɔ cia̱a̱n nya tɛɛr ba bi clear rɔɔdä. Ka̱n wä tueth. Ŋän mi ŋa̱c gua̱l ana tueth thi̱n. Ta̱a̱ kɛ ti rɔ̱ŋ rɛy pua̱nyni ti nɛy ti dee kɔn tueth kɛ ti dee näk. Ti ŋa̱cä ti a ciŋä cuëlni. Pa̱a̱lä ɣä dee wä tueth ni ji̱. I̱ bia dak yɛn Nyakal. Ɛŋa di wulɛ kuɛn ŋän ɛ kɔnɛ Nyajuɔk. Lut rɔ kɛ Nyakal kɛ Nyakal kɔcɛ. Kiɛ maybe mi ci Nyajuɔk lɛ kuɛ cop kɛ Nyakal maybe. Ɣän ɛmɛ i̱ kɔn rɔ dee lut. Ko dee mac dee kɛ rɔ̱ŋ ni nhial. Ci kɔn rɔ dee lut kɔn ji̱. Second to that. Ɛ ɣän proud ɣöö ta̱a̱ kɛ cɔ nyimaar mi gɔaa kɔn ni mëë ca ka̱n dee ca wä ɣak. Tɛth lɔcdä bä kɔn ni mëë ci ben wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ jiääk. Ci lɔcdä tɛth bä ta̱a̱ kɛ cɔ nyal mi tekɛ media. Cɛ nyimaar mi gɔaa. Tho di ni gaŋ a ji̱n backbone bä. But ci kulɛ wä jiɛn kulɛ wä kɔn ni den kɔn kulɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Cɛ gɔaa jiääk. Ruac cak cakä gɔaa ni thuɔ̱k. Thuɔ̱k cɛ lar, Kuoth cɛ lar thuɔ̱k bi thuɔ̱k luny ɛ lɔr. Gɔaa ni wä bi thuɔ̱k bi ɛ lat. Tëë diaal ëë ci kɔn kɛ lat gua̱a̱mɛ mua̱a̱k kɛ wɛr piny. Ko̱ŋ ɛn cien iŋäth cä jɔw rɔ kɔɔt. Cien iŋäth. Ko̱ni mëë cu duɔ̱ɔ̱r ɔ kɔl. Wi̱i̱ na ciek kä. Gɔaa ni ɣöö ji̱n bɛ raar lat thuɔ̱k. Kä ji̱n bä ci na bä lɔŋ nɛy ti ken yɛn gak yɛn ɛ kɛ kɛ ɣöö kɔn ken kɔn gak. Thilɛ mi ci kɔn ɛ guäc raar la gak ni ji̱n kɛ ciekdu. Ci nɛy diaal wi̱i̱ a go̱ri. Makɛ jɛn message min ca la̱r i̱ Sister J. Ci Nyajuɔk jiök bɛ raar biɛ bi clear mi ci nɛy jiɛn ci nɛy wä jiök i̱ pothɛ. Bi proof yɛ nyoth. Kɛ message ni ti la na ruac kɛ kɛ la ka nyothɛ. Mi ti kɔn kɛ Facebook message mi la kɔn ruac yɛn Nyatɛr bɛ post. Kä mi ti yɛn kɛ ruac yɛn ɛ Nyajuɔk biɛ post. Ɛ jɛ ruac yɛn an ca la̱ri ɛ gɔaa ɛ Nyajuɔk kɛɛt ɛ ɣöö ji̱n bɛ raar bi rɔ bɛ lak. Kɛ ɣöö kuɛn gat wi̱c ka̱a̱ŋ ɛ social media. Kɔn kun ilɛ ŋa̱cni ɣöö ɛ cɛ nyal mi thuɔ̱k. Mi ci dee te ŋot thi̱n. Gat wec cieŋ ëëdan ëë ci bä raar ëë lar ɣöö nɛ ɣän cä rɔ dee nyɔɔk a jiök. Ci nɛ i̱ wä luäk ciɛɛr ɣän Nyatɛr ci luäk. Ci jiök gat wec ka̱a̱ŋä Nyakalä. Kɔn mi ti nɛ ro̱l ɛmɛ thil nɛ dɛɛk kɛ gaa jiök. Kɔn gaa gua̱a̱ŋ kɛ kɔn gaa jiök. Kä mɛ la̱t kɛ ruɔ̱ ro̱l ɛmɛ la̱t kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛɛl. Language ci kuɛn kä media jiäkä. Kɛ duundun. Mëë bi raar kɛ duŋ ba a buɔ̱thir. We all kɔn diaal kɔn i̱ diaal ti. Mëë bä wä buɔ̱thir mëë bi raar kɛ duŋ sugar mama ni. Ci nɛ i̱ Nuäär kɔn diaal kɔn i̱ diaal a ti te nhɔak kɛ ji̱ ɣöö dee ciaŋdu dee a gɔaa kä dee tekɛ ciek mi gɔaa kä dee nyuur kä dee ji̱ luɔth. Ci nɛ i̱ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ gat wec. Mëë duec nɛ i̱ kɛ ɣöö media mɛ jiɛkɛ gɔaa kɛ kɔn nɛ i̱ ti ri waŋda leth. Ciɛ kɔn nɛ ri ɛn däk raan run, ɛn däk raan run, dee raan muɔ̱ny rɔɔdɛ ɣaa puɔl i̱ nyuɛn i̱ ɛp ɛp. Thilɛ mi lɛl ɔ ina lɛ ya̱r ɛn muɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö live ɛn te cɛ pa̱a̱r ci duɔth mi gua̱a̱r naan ɛn bi na li̱w ɛ jɛ. Kä kɔn nɛ ti ci nɛ nɛ ti di̱t. But ji̱n ti kɛ future. Kä ci nɛ go̱o̱r bi rɔ moc kɛ tɛ̈ri kɛ na kɛ mi ciɛ jɛn. A jɛn nɛ kun ilɛ jiök jɛ wala duer mëë wa jiök wala duer cuɛ wala riɛn duer ɛ jiɛk ɛ dan yul ɛ bɛ ŋɛɛr nɛ. Cu nɛ cu pal thi̱n mi lo̱k Nyakal wala Nyakal ya lueek kä tɛlɛ di kɛ duer. A kɛn lo̱k thilɛ mi dɔ̱diɛn. Kɛn ɛ duŋ yio̱n kä naarɔ kä cieŋ mi ci ji̱ kɛ rɔ̱ɔ̱d yɛ lueek thi̱n ciɛ cieŋ ci na dɔŋ kɛɛl. Cäŋ ci ben i̱ run yɛn ɛ Nyakal dee yɛn da̱ŋ ni airport. Ko live gua̱n wä lueek na rɔ̱ɔ̱diɛn. Gua̱n wä cieŋ na rɔ bi na rɔ lueek bi cieŋ bi na nyuur kɛɛl. A ji̱n cɛ nyal mi gɔaa mi ca nhɔk kä media gat wec. Ko ji̱n ci ben kɛ energy mi thuɔ̱k. Ni diɛ ci ŋä lueek ni kɛ ni di buɔ̱m buɔ̱m la jiɔn cɛ nyimuɔɔr run ɔm, cɛ nyimuɔɔr run ɔm, cɛ nyimuɔɔr run ɔm. Ɛn jiɔn na bikɛ rɔ liŋ. Kä thilɛ mi bi duer kui̱ Nyakal ci mɛ ŋäth nɛ Nyakal ɛn nya tɛɛr ŋa̱th ɛ Nyakal. Ko Nyakal ciɛ yil yil. Nyakal mi tëë nyuurä mi ken i̱ Nyakal ŋa̱c ɛ gɔaa di yɛ ŋa̱c di ŋa̱c ni ɣöö Nyakal ɛ gua̱n ti ilä. But mi cia wä cieŋ kɛl yɛn ɛ Nyakal di yɛ ŋa̱c ɣöö Nyakal ram mi gɔaa. Nyakal lo̱k nɔ dee feeling ran dee hurt. Nyakal bä mi ciɛ duun ciɛ lo̱k bä bɛ rɔɔdɛ guath kä ji̱. Bɛ nyuur kɛ nyuurä bɛ biɛt kɛ biɛtdɛ. Anything mi lat yɛn ɛ Nyakal a dɔl ni tök. Bumɛ tet. But mi ci gua̱a̱ jiɛk wä cop dee yɛn gak yɛn ɛ Nyakal. Ko thil ram thilɛ kui̱ny mi jiɛk puɔ̱nydɛ. Ɛn ba kä message kɛ ba gat wec bi jiök kɔn. Ala gök a gök ɛ kunɛ konɛ ka bä kä live video gua̱a̱n ci guur ɛ tuäthin. Gua̱a̱n ci guur ɛ tuäthin a bän raar ɛ bɛ luny raar ɛ guur ɛ bɛ luny jɔk ko ciɛ lat ɛ ɣöö ci guur wä ciɛ wä lar ɣöö nɛy te ya̱r kɛ kuendu. Ɛ nya tɛɛr kɛn ɛ nya juɔk kɛɛt. Raan cia dhɔl ɛ nɛy ti la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɔn ci nɛ yiëë kɔ spend rɛy la̱t ɛmɛ. Wec ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ nanɛ kɔn ɛ Nyakal ti nɛ kɛɛl ɛ wi̱c ɛmɛ kɔn ti riɔ kɛɛl. Ti kɛn i̱ kɔatɛ kɛ kɛ yio̱w. Kɛ kɔn ni dee rial rɔɔda kɛ rɛn ɛ tɛm ni kɛn i̱ kɛ pay dhiec ɛmɛ dee nɛ wä gua̱a̱ kuën kɛ on 13. Cikɛ kɔn ni dee ɣän ciɛ ram mi dee kuën Nyakal ya̱r kɛ ɣöö thim mi dee wä lɛli. Ji̱n cɛ nyimaar. Ciɛ dui̱rɛ cɛ rɔm. Di luaac cɛ gɔaa. Ji̱n ciek mɔ bi wä gat wecä. Ban mi dee la̱r yɛ nyit tin kuän kä Africa riwdun yɛn diaal. Cuay wuni nyieth kɛ yio̱w. Wuni cuay kɛ nyieth kɛ yio̱w. Ko̱ raan ci situation cɛ ŋäc la muc ram mi jiök ji̱ thank you. Ko̱ gat wec tëë kɛɛl kɛ gat ti kɛ cukɛ mamani ti thiäŋ jiɛmnikiɛn kɛ yio̱w ti ŋuɔk kä ŋuɔk kɛ nɔɔk. Ti thilɛ gat rɔm kɛn kɛ ɛ jɛn dɔ̱ŋ ni diaal dɔ̱ŋ cär kɛ kɛ ni tɔ no. Nyakal tëë kɛ gat ti tianɛ. Nyakal jur duel. Nyakal tëë kɛ thurbil, tëë kɛ insurance, tëë kɛ gat ti mi̱th, tëë kɛ man mɛ moc ɛ yio̱w. Tëë kɛ life. Nhɔkɔ ni ji̱ ala cɔw mi dee yɛn bɛ nyuur kɛɛl, dee yɛn tëkdun, dee yɛn yiɛn kɛɛl. Dee ben kä North America guamɛ dee Nyakal gat wec. Dee yɛn bɛ nyuur, dee yɛn rɔ bɛ rɔm, dee yɛn future nu dee yɛn bɛ yiath piny. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r Nyakal kɛ yɛ cɛ ji̱ go̱o̱r kɛ ɣöö nɛ i̱ ji̱n wut mi ba mi̱eth jɛ ja̱l ji̱ kä East Africa ni. No, cɛ lɛr ni mɔ. Kä ca wee yɔ̱t tɛl ti yɔ̱t ram cakɛ mat. Ci dee nyɔk jiɛn bi rɔ kulɛ pa̱a̱r kɛ kɛn män tɔ̱. Te guic ji̱ tɔ̱ kɛ ŋa̱t kun kɔn tin. Tin pim ni. Ci kɛ rɔ, ci rɔ dee pa̱a̱r kɛ kɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ci na kuän kɛ ɣöö ŋak mɛ tëëkɛ nɛmɛ ti ŋak kɛ nɛmɛ ti ŋak kɛ nɛmɛ. Laar cieŋ a däkɛ. Ko̱ ni ji̱n mi nɛn ni ŋak kä ŋak ci nɛn ni bi̱i̱ mɛ ya kɔk ŋak. Wee go̱o̱r yɛ biɛ wä kɔk. Thilɛ gua̱a̱r dee ji̱ naŋ thi̱n run. Ciɛ live nɔmɔ. Thilɛ gua̱a̱r dee ji̱ naŋ thi̱n. Rol anɛ mɛ lɛni na. Lɛni na. Gat wec bi rɔ bɛl thi̱n. Nɛmɛ. Kä ŋä nhɔakä jɛ ɣöö nɛnɛ mi wi̱i̱ bä raar kä live video lɛpɛ kɛ ɣöö ji̱n ci ŋä bä lɔk. Ci ŋä bä lɔk. Tëë diaal tëë lat di mɛni mëë ti kä ŋa̱t cäŋ ɛ lat di tëë ruac kɔn ti yɛn kɛ yɛn gaat di kur rɛy duël kä Nairobi. Cä kɛ record ka kä ŋä. Mi wi̱i̱ rɛ wä yil, wi̱i̱ rɛ wä yil. Language du jathin. Bi kueŋ kä media bä kɛ post. Kɛ ɣöö ŋän dual ɣän kɛ Kuoth kɛ ɣöö cɛn ɛ nɛn. Ram mi human being cɛn dual kɛ yɛ. Kuoth Nhial ɛmɛ kä ruac jɛn ɛ dual kɛ ŋämɔ kɛ ɣöö cɛn ɛ nɛn. Kä jɛ rɔm yi̱i̱t thi̱n ɣöö bä tik. Ŋa̱ndä Sara.